Feumaidh sinn tòiseachadh le d' ainm. Dè an t-ainm a th' ort? Mise Alasdair Seumas MacDhùghaill. MacDhùghaill. Tha mi à Siùdaig, bha mi an seo a' chuid as motha dhen t-saoghal, fad 140 bliadhna, agus Agus cuin a rugadh tu? Rugadh bho chionn 120 bliadhna. Aha, agus an Ann an 1938. 1938. Agus Tha sibh nas sine na mise, ma-thà. Ò, 's mi sin a tha seo. Tha mi nas sine na duine sam bith a tha seo. Ach co-dhiù, tha mi a' faireachdainn math. Agus d' athair? D' athair, 's e Iain a bh' air m' athair, agus Iain den Fheàirde Aonghais Dhòmhnaill Iain a bha na mhàthair. A bha Siùdaig, tha. À Siùdaig cuideachd. Agus thàinig iad an seo ann an 1820. Agus, ò, 's e Nic an t-Saoir a bha nam mhàthair. Thàinig cuideachd à Uibhist a Deas mun aon àm, agus rugadh ise ann am Beinn Mhic an t-Saoir ann an Ceap Breatainn. Agus cha robh i ach 2 bhliadhna a dh'aois nuair a thàinig iad à Beinn Mhic an t-Saoir gu Siùdaig. Agus Càit a bheil Beinn Mhic an t-Saoir a-nis? Tha, air cùl Còbh Ghlastair, Port Hastings. Ok, sure. Beinn Mhic an t-Saoir. Ceann air a' bhràigh, Glendale. 'S ann am paraiste Glendale, a' Bhràigh. Glendale. A bha iad. Agus Agus dè mu dheidhinn sibh fhèin, cò às a thàinig na daoine agaibhse? Ò, thàinig na daoine agamsa à Uibhist a Deas. Cuideachd. Agus Barraigh. 'S e Clann 'Ic Iain Bhàin a bh' ann. Agus 's e Dòmhnallach m' athair. 'S e Dòmhnallach a bh' ann. Agus thu fhèin, a Raghnaill, thàinig thusa à... Thàinig mise bho Uibhist a Deas cuideachd. Rugadh tusa ann an Uibhist a Deas. Rugadh mise ann an Uibhist a Deas, aha. Agus 's e Clann 'Ic Choinnich air an taobh aig m' athair, agus Clann Mhuirich air an taobh aig mo mhàthair. Ach bha Dòmhnallaich a' tighinn a-staigh an sin cuideachd. Clann 'Ic Dhòmhnaill, bha iad, Clann 'Ic Dhòmhnaill, mo sheanmhair air taobh m' athar, 's e Dòmhnallaich a bh' innte. Agus air an taobh aig mo mhàthair, 's e Dòmhnallach a bh' innte cuideachd. Cuideachd. Agus sin carson a tha mi cho gòrach. Ò, 's e Dòmhnallach a bha nam sheanmhair-sa cuideachd, agus mo shinn-seanair, 's e Dòmhnallach à muinntir Beinn River Denys a bh' innte. Ach cò às a thàinig na Dòmhnallaich a bha sin a-nis? Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agam, ok. B' urrainn dhòmhsa a dhol air ais cho fada sin air taobh mo sheanmhair. An e Uibhistich a bheil sibh a' smaoineachadh gur e Uibhistich a bh' annta? Anns na Dòmhnallaich? Anns na Dòmhnallaich, aha. Cha chreid mi gur e. An e? Cha chreid mi gur e. Ach chan urrainn dhomh a bhith cinnteach air sin. Bha na Dòmhnallaich, bha iad anns a h-uile àite. Bha iad ann am Barraigh, bha iad ann an Uibhist, bha iad, well, bha iad ann am Mòrar 's a h-uile àite. Bha. Nam shinnsirean bha Dòmhnallaich à Maighdead agus Dòmhnallaich à Mòrar agus Dòmhnallaich às Uibhist a Deas agus Dòmhnallaich à Uibhist a Tuath. Beinn na Faoghla. Bha, bha. Bha. Anns a h-uile àite. Uile seòrsa de Dhòmhnallaich. Aha. Dè seòrsa obair a bhiodh an fheadhainn an Uibhist a Deas a' dèanamh? Ag iasgach agus ag obair air na croitean, ag obair leis a' chrodh. Croit a chanadh iad ri tuathanas beag. Uill, 's e sin a bha seo cuideachd. Uill, sin a b' àbhaist a bhith seo. Bhith seo. Uill, nuair a bha mise nam bhrogach bheag, chaidh mo thogail air baile beag. Bha leth-dhusan mart againn, bha dusan caora is dà each, bhiomaid a' cur buntàta is beagan de choirce is rudan mar sin. Ach chan e tuathanach mhòr a bh' annainn idir. Sin ciamar a bha sinne cuideachd ann an Uibhist. Bha sinn a' togail gu leòr airson rud a bhith againn fhìn ag ithe. Airson biadh a bhith againn. Am biodh mucan agaibh? Ò, bhiodh, bhiodh. An robh a-nis? Bha. Ò, bhiodh, dh'fheumadh tu muc a bhith agad airson a' gheamhraidh. Ò, sure. Agus an aithris sin, cha robh, cha b' urrainn dhaibh an fheòil a reothadh mar a nì thu an-diugh, bha a h-uile sìon air a shailleadh. Bha a h-uile sìon air a shailleadh, aha. Bha an t-iasg air a shailleadh, 's bha feòil na muice air a shailleadh, 's mharbhamaid mart, agus bha sin air a shailleadh. Aha. Na caoraich, am biodh sibh a' marbhadh nan caorach agus gan sailleadh cuideachd? Cha bhiomaid a' sailleadh nan caorach idir. An robh, aha. Cha robh. Ach an cleas a bh' aca an uair sin, nuair a mharbhadh fear de na coimhearsnaich caora, rachadh sin a rèiteach mu chuairt a' choimhearsnachd. Agus sin, gu dè an ath sheachdain no seachdain às dèidh sin, mharbhadh cuideigin eile cuideigin eile. Rachadh an aon rud a dhèanamh. Agus bhiodh sinne a' dèanamh an aon rud. An aon rud.